novo, Zé Calô. Vinga lá aí, lá criando. Não me lê de comida na consciência, porque é brutal, como se eu fosse avisar o que viu? É, sim, sim. Sinto a poesia aqui. E é mentira. Na consciência? Eu não quero isso. Aí você tem que ter em grupo no que? Ei, tu acha que ele é rico? Desde quando eu não fui? Errado um pouco. Não, não, não. Trazia ele. Desce pra mim. Não, não, não. ¿Cómo te lo mueven y te lo quitan? ¿Y el tipo este que está allá y caía? ¿Y cuánto duró en la tonelada de hielo metido así en una vaina? ¡Ey! ¿Nos vamos para el asunto? ¿Por qué es el de él? Mira, hay un chiquito que va a crear Michael Mascritos. Es que la gente ha cambiado. ¿O sea, alguien que tiene 50? ¡Chiquete! Ese metido el tipo que me lo está ahí trabajando. Bienvenido. Bienvenida de política. Bienvenida algo. Bien, pero